kalabati na ano na, pinagtatanggalan na. Ayan o. Bakit? Kukunti na lang yung ano. Sabi po. Sabi. Kukunti na lang. Kunti na lang yung malunggay. Payat. Payat naman. Maano na siya. Madilaw. Hello guys. Kuha tayo ng malunggay. Malunggay. Kunti na lang. Kunti na lang yung dahon. Naubos na. Sige. Ano ka na? Bye guys. Thank you. Na.